معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا لعلكم ترحمون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم قو الإسلام والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، يسرهم لإقامة الدين. رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد والتابعين أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم قادمون إلى الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Hadirin yang dimuliakan Allah, tambahilah taqwamu kepada Allah,
sehingga tidak tambah umurmu kecuali tambah-tambah kedekatanmu dengan Allah. Hadirin, bagi orang yang bertakwa, yang memikirkan akhirat, yang memikirkan hubungannya dengan Allah tambah hari tambah baik, maka dia akan selalu meniti-niti waktu-waktu yang istimewa untuk bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, tidak ada bulan yang lebih istimewa di dalam setahun melebihi bulan Ramadan, yaitu bulan ini. Hadirin, inilah waktunya seorang hamba untuk deple-deple mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah waktunya seorang hamba untuk mengasah doa-doanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah waktunya seorang hamba untuk mengasah ibadahnya, untuk mengasah sedekahnya dan seluruh amalan-amalan baiknya. Ini adalah waktunya. Dikala Ramadan kita telah gunakan sebaik-baiknya untuk mengasah amalan-amalan kebaikan, ibadah, waktu sholat, malam dihidupkan dengan sholat, siangnya kita hidupkan dengan puasa, bukan hanya puasa dari lapar dan dahaga, tetapi puasa dari seluruh kemaksiatan dan menjaga seluruh anggota badan kita dari semua kemaksiatan. Kemudian selama Ramadan ini kita latihan bersedekah juga, memberi iftar kepada orang-orang yang berbuka, atau sedekah apa saja. Itulah yang dibuat oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau sudah datang waktu Ramadan, maka beliau telah keluarkan sedekahnya seperti angin, dikatakan. Saking derasnya beliau mengeluarkan sedekah. Tambah hari tambah deras, tambah hari tambah kencang sedekahnya di waktu-waktu Ramadan. Bukan hanya sedekah dalam ibadah pun juga begitu. Maka tambah hari tambah kuat, tambah hari tambah kuat, sehingga di 10 akhir Ramadan beliau jadi i'tikaf di masjid, meninggalkan rumahnya, meninggalkan istrinya, keluarganya, demi untuk menghadap kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Baca Al-Quran juga dikuatkan. Minimalnya baginda Nabi Muhammad SAW baca Al-Quran 1 khataman dalam 1 Ramadan, beresan sama malaikat Jibril alaihissalam. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah amalannya orang-orang soleh. Itulah amalan yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW untuk umatnya yang beliau cintai. Beliau amal maksudnya bukan hanya untuk amal, tapi beliau amal maksudnya adalah sebagai contoh bagi umat. Seperti halnya beliau salat, beliau katakan sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian seperti kalian melihat aku salat. Ini caranya salat. Maka demikian juga ini caranya ibadah. Ini caranya menghadapi bulan mulia, bulan Ramadan. Habiskan waktu untuk ibadah, habiskan waktu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan, beliau mengatakan bahwa rugi orang melewati Ramadan, sedangkan dia ini keluar dari Ramadan dosa-dosanya belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisa saja di waktu Ramadan dia telah melewatkan begitu saja, sehingga tidak mengambil kesempatan ini untuk minta ampun kepada Allah, bertobat kepada Allah. Atau dia tidak mengambil kesempatan untuk berbuat amal yang baik-baik, sehingga amalan-amalan baik itu dapat menghapus keburukan-keburukan dosa-dosanya. Dia pun tidak berbuat seperti itu. Maka dikatakan oleh baginda Nabi, rugi melewati Ramadan tapi dosa-dosanya belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau bahkan di kala Ramadan bukan hanya melewatkan Ramadan begitu saja, tidak mengambil kesempatan untuk beribadah, memperbanyak ibadah supaya menghapus dosa-dosa atau minta ampun kepada Allah,
tetapi justru di bulan Ramadan digunakan kesempatan Ramadan ini malah dibuat untuk maksiat. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mungkin kita paham bahwa setan sekarang ini sedang dibelenggu, tetapi murid-muridnya setan mereka masih ada, yaitu manusia-manusia yang sudah jadi setan. Dan juga manusia ini bukan hanya setan saja yang menjerumuskan manusia ini, tetapi nafsunya itu pun juga menjerumuskan manusia. Karena nafsu ini tidak peduli. Nafsu ini membawa manusia supaya dia itu mengamalkan perkara yang paling enak, yang penting enak, walaupun akibatnya adalah tidak enak. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, banyak kita lihat waktu Ramadan di malam-malamnya yang seharusnya dibuat untuk membaca Al-Quran dan beribadah, digunakan dengan bal-balan, dibuat untuk sepak bola, dibuat untuk mainan, dibuat untuk segala macam-macam perbuatan yang sia-sia atau bahkan dosa. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada orang yang tidak keluar-keluar dari kamar pun juga didatangi kemaksiatan-kemaksiatan atau pelampiasan hawa nafsu dengan melihat perkara-perkara yang tidak ada gunanya, yaitu melihat HP-HP mereka. Maka hadirin yang dimuliakan Allah SWT, tutup itu semuanya. Gunakanlah waktu kesempatan ini hanya untuk ibadah, hanya untuk ibadah. Apa saja yang mengganggu ibadah, maka singkirkanlah. Apa saja yang mengganggu ibadah, singkirkanlah. Mulai hari ini kita rasakan dan kita janji pada diri kita sendiri untuk menjadikan urusan ibadah dan urusan akhirat dinomor satukan. Sedangkan urusan dunia atau urusan yang lain-lain selain urusan akhirat kita taruh di belakang sana, tidak usah kita ngasih nomor apapun di sana. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau kita buat satu keputusan, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan membantu kita. Tetapi kalau kita sama sekali tidak ada keputusan baik untuk diri kita sendiri, maka bagaimana kita bisa berbuat baik? Kita tidak ada niat baik, bagaimana Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan kita untuk bisa berbuat baik? Sebaliknya kalau kita niat baik, maka Allah Subhanahu akan bantu kita. Kita tawakal, kumantung kepada Allah Subhanahu wa taala, akan bantu Allah Subhanahu wa taala. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kalau sudah betul-betul niat untuk satu kebaikan, tawakal kepada Allah, nanti dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ja'alallahu minal faizin al-aminin wa adkhalna fi zumratil mu'minin al-muttaqin al-muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد والتابعين أجمعين أما بعد. عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن الله قد قال في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وتراحم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لهذه الأمة ما تقدمت من ذنبها وما تأخرت وما أسرت وما أعلنت. اللهم أقبل بقلوبهم على طاعتك وخذ من ورائهم برحمتك. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم آلف بين قلوب أمة سيدنا محمد. اللهم آلف بين قلوب أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم عسفهم سلطانا نصيرا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. السلام. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.